Bonswar zot tou. Parey labitid, annou konmans bilten avek bann gran tit. Tanto dan bilten, en zonm avek nasyonalite Endyen in mor e en lot avek nasyonalite Bangladesh in admit lopital swivan en aksidan ki ti arive La Louise bomaten. Departman Tourizm i lans son premye lafwar karyer avek bi atir plis Seselwa, sirtou zenn, dan sa lendistri. Osi dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan lalwa Lotorite Por e osi en mosyon ki siport gouvernman pour performans lekonomi pei pandan sa dernyen 3 an. Bilten an detay aprezan, en zonm avek nasyonalite Endyen in perdi son lavi dan en aksidan ki ti arive bomaten La Louise. Son koleg ki ti lo en scooter avek li ki sorti Bangladesh in admit lopital swivan sa aksidan. Se sa Endyen ki ti pe anmenn sa moter pandan aksidan. Sa aksidan ti ariv La Louise, pa lwen avek sant kominoter Plaisance. Sa zonm ki'n mor i annan nasyonalite Endyen e i ti annan 54 an. I ti lo moter avek en lot zonm, nasyonalite Bangladeshi. Sa Bangladeshi in admit lopital e nou napa lenformasyon lo son kondisyon. Zot ti pe fer direksyon lavil e dapre lapolis, letan zot ti overtake en bis, zot ti al tap avek en pick-up ki li ti pe fer direksyon La Misère. E sa zonm Endyen ki'n mor ti sorti lo moter e al tap e pri dan baraz feray obor semen. Bann dimoun ki ti'n ariv dan sa landrwa ti pe konmans koup feray pour retir sa zonm e apre bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz ti vin fini sa travay. Sa i sizyenm aksidan trafik fatal ki lapolis in rekorde depi konmansman sa lannen. E akoz sa aksidan, sa ti okazyonn konzesyon trafik lo semen pour al La Misère e desann ver lavil. Departman Tourizm ansanm avek plizyer partner kle in partisip dan premye lafwar tourizm. Departman Tourizm in organiz sa lafwar avek bi atir bokou plis Seselwa, sirtou bann zenn, dan sa lendistri. Byenveni avek nou isi kot Mize Nasyonal, kot Departman Tourizm pe zisteman fer son lafwar pour tourizm. E sa zot pe envit bokou bann otelye, bann lotel, pour vin demontre en pe kwa ki zot annan pour ofer, bann louvraz ki kapab annan. E depi bomaten, i annan plizyer lekol ki'n pase pour vizite, sirtou bann lekol segonder. Sa i enkli bann zanfan ki dan klib lospitalite kot sa bann lekol. E zot pe vwar en pe ki bann karyer ki annan, ki pa zis waiter, waitress, e zot kapab swazir pour al dan sa karyer ki pilye nou lekonomi Sesel. Kwa vreman ki nou anvi war ozordi e kwa ki nou pe ekspekte? Pa zis lotel, nou annan airline i la, Air Seychelles i prezan, nou annan lezot operater parey Dive Centre ki la, nou annan DMC. So, i vreman tou en levantay diferan potansyel anplwayer dan lendistri tourizm ki la, ki'n vin demontre ki zot annan pour ofer zenn e tou dimoun ki vreman pe swa i annan en lentere pour join lendistri. Nou pe welcome zot pour zot fer sa lapros. Ouswa ki annan dimoun ki prezan, i annan zis en pe kestyon, en pe kirye. So, i pa vreman zis ou pe rod en louvraz la, la, la. E vin pran sa lenformasyon. Nou zisteman annan en zenn avek nou, Trevor, ki pa'n per pour antre dan sa lendistri tourizm. Konman en gid, ki mannyer ou war sa e ki ou ekspekte de bann zenn lo sa lendistri? Well, zis parey ozordi ou war mwan la kot sa job fair, as in, mon pe reprezant bann zenn dan en fason, me selman mon pe also reprezant tour guiding department. And ozordi mon la pour montre en pti pe bann zenn konmsi, like, ki mannyer nou fer tour guiding. Eski ou pe dir, enn, i annan ase Seselwa e de, ase zenn ki pe fer sa bann louvraz? Well, mon pou dir i annan ase Seselwa, yes, akoz laplipar bann dimoun ki mon'n travay avek i bann Seselwa, e nou annan bokou Seselwa, petet zot kapab soke, me nou annan bokou Seselwa ki koz diferan langaz dan sa lendistri, alright? And doing tour guiding is about knowing, si ou annan plis langaz lo ou, ok, ou kapab annan plis loportinite pour ou fer gid avek bann kliyan konmsi ki sorti dan lezot pei. Parey nou ganny bokou bann kliyan sorti Lerop, parey bann Alman, bann Italyen, bann keksoz koumsa. Se Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ki ti ouver sa lafwar. I dir ki bokou zefor pe ganny mete pour atir plis Seselwa dan lendistri tourizm. Me eski zot pe rode akoz ki zenn pa pe antre dan sa lendistri, ouswa zot antre e apre sorti? Nou'n war over the few years, par egzanp, ki ler nou'n konmans klib lospitalite dan bann lekol, nou'n war pour dir there was an overall lack of awareness. Kot petet sa topik li menm pa ti pe ganny koz lo la ase, nou bann zanfan petet pa ti pe ganny ekspoze ase avek bann loportinite ki fer ki petet sa awareness pa ti la. Nou klib i tous, par egzanp, parey mon'n mansyonnen, i bann klib i tous en pti group dan lekol, me selman nou realize nou devret fer annan plis bann aktivite lo nivo nasyonal ki tous tou zenn, regardless of ki lekol zot ladan, me pa zis zenn, e nenport dimoun ki petet zot travay dan en lot sekter, ti a kontan sanz sekter, ouswa bann ki'n kite ki anvi retournen pour vin gete ki bann loportinite ki annan, donn zot sa loportinite, sa sans osi tou. Nou'n envit maximum biznes ki nou kapab, letablisman avek bann diferan lezot operater, e sa i bann ki'n rann lapel. Mon mazinen i en premye edisyon sa fer, e normalman premye edisyon i annan ki dir ou koumsa i a gete ki mannyer i deroule, apre i a konsider for future editions, e mon mazinen ler nou a fer en dezyenm edisyon, probableman nou pou bezwen en landrwa en pe pli gran. Sa lafwar ti ouver 9 er bomaten e in ale ziska 6 er la aswar. An tou, in annan en douzenn letablisman tel ki lotel, sant plonze e tour operater ki'n partisipe pour demontre kwa ki zot annan pour ofer. Randevou i lannen prosenn pour ankor en lot edisyon sa lafwar. Lasanble Nasyonal in vot an faver lamannman dan lalwa Lotorite Por 2024. Se ti Minis Transpor Anthony Derjacques ki ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble yer apremidi. Deba lo sa prozedlwa pa ti terminen ler Lasanble ti aret son sesyon travay yer. Alor Minis Derjacques ek son lekip ti bezwen retourn dan Lasanble bomaten pour donn son repons lo deba. Ler i ti ariv ler pour vote, tou manm LDS ki ti la, 20 zot, ti vot pour, personn pa'n vot kont e tou le set manm US ki ti la pa'n vote. Letan i ti prezant sa prozedlwa yer, Minis Derjacques in dir ki lamannman i annan pour bi moderniz sa lalwa ki an egzistans depi 2004 pour met li azour avek bann devlopman ki pe arive dan por e dan pei. I annan bann nouvo definisyon dan son seksyon interpretation, i annan bann amannman pour les ki SPA, Seychelles Ports Authority, kapab angaz li dan bann aktivite komersyal. I annan bann amannman lo konpozisyon board, par egzanp pour sorti senk pour vin set manm board. I annan bann amannman osi lo bann apwentman, par egzanp pour CEO avek Deputy CEO, e osi bann amannman an sa ki konsern the Harbour Master avek son Deputy Harbour Master. I annan bann nouvo seksyon lo pilotage, savedir bann aktivite bann bato dan bann por. Sa lamannman ki pe ganny propoze i esansyel pour siport proze reabilitasyon ek ekstansyon por, sa ki permet lotorite pour adapte ek demann ki pe kontinyelman evolye e amelyor efikasite son loperasyon. Mr Speaker, sa lamannman i vize ver permet Seychelles Port Authority pour fer tranzisyon anver en lapros pli oryante komersyalman, pandan ki ranforsi son rol konman en propriyeter por. Ler nou met laksan lo signifikasyon sosyo-ekonomik por konman en pwen kle antre pour komers e mouvman dimoun, sa sanzman pou ranforsi kapasite Lotorite Por pour fasilit krwasans ekonomik e devlopman dan nou pei. Dan lafas li menm sa Bill, i enn ki paret inosan, senp, e petet nou mazinen ki pou dir i en formalite, dan lafason ki striktir Ports Authority i ete, moderniz li e fer li vin pli efikas dan, ant parantez. I annan en issue konfyans dan lafason ki zot pe anmenn sa Lalwa ozordi. Pa dan lafason, me dan sa ki Lalwa ozordi pe propoze. I enn bann pwen kontak oubyen kot bann tranzaksyon i pase ki anmenn bokou reveni pour en pei. E par lefe ki Sesel nou en pei ki enternasyonalman nou annan bokou rekognisyon ki ganny donnen avek nou. Alors i enportan ki a sa staz nou met nou bann fasilite portyer azour e alaoter pour ki nou kapab, parey Onorab Arissol in dir, deservi bann kliyan ki vini avek en servis ki alaoter e ki respektab. Premyerman, mon ti a kontan ki nou ganny bann leklersisman. Letan nou pe koz dan definisyon li menm li, i annan mansyon ki avek sa lamannman, i pou permet por fer serten aktivite komersyal. Byensir, zot deza pe fer aktivite komersyal. E la, avek lamannman Lalwa, petet, ki bann lezot aktivite ki por pe mazin venture? Akoz byensir, zot annan zot en plan, zot annan en plan, pa zis en plan devlopman lenfrastriktir, me osi zot annan en devlopman komersyal ki atas avek, ki mannyer zot anmas reveni pour zot kapab soutenir bann loperasyon ki por i fer. So, enn bann kestyon nou ti a kontan konnen, lekel bann lezot aktivite ki zot ti pe mazin fer dan zot gran plan lavenir pour zot kapab ganny reveni, e lekel bann parti prenan ki zot pe mazinen zot pou travay kot a kot. Fer ki konteks lansennyman e laprantisaz i vin pli solider, ki zisteman tenm Minister Ledikasyon pour sa lannen 2024, i enn bann fason pour met latansyon lo konportman bann zanfan dan lekol. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki'n dir sa letan i ti pe reponn kestyon manm proporsyonnel LDS dan Lasanble, Anne Bistoquet, yer, lo size konportman dan lekol. Sekreter Prensipal pour bann servis ledikasyon, Myrna Hulantin, li in dir ki i vizyon Minister Ledikasyon pour annan disiplin dan tou lekol. Eski Minis i kapab dir avek Lasanble ki plan son minister pour adres size konportman bann zanfan dan bann lekol? Lefe ki sa kestyon i enn ki monte preski tanzantan ler mon vin dan Lasanble, mon dan plizyer fason, i demontre ki kantite konsernen nou konsernen, e mon swete ki bann zanfan ki annan bann problenm konportman i realiz sa. Tenm ki Minister Ledikasyon in swazir pour 2024, fer ki konteks lansennyman e laprantisaz i vin pli solider, i zisteman en lot fason osi pour nou met nou latansyon lo konportman zanfan dan lekol. An 2023, nou tenm ti fer lekol gou. Nou ti anvi osi, atraver sa tenm, pe dir direkteman avek bann zanfan ki zot ansenyan e lezot zot bann koleg e lezot travayer dan lakour lekol i annan en drwa rezouir en bon lanvironnman skoler. Annefe, i vizyon Minister Ledikasyon pour annan disiplin dan tou lekol. Size konportman i kontinyelman aparet e ganny adrese o nivo headquarters e osi dan lekol. Sa i rezon pour Minister Ledikasyon met an plas diferan polisi avek bi pour amelyor etiket dan lekol, sa ki nou apel bann school ethos, atraver ethics education e lezot stratezi pour ki lanvironnman i vin pli favorab pour laprantisaz. Nou osi dan demars revwar serten laspe training nou bann ansenyan kot site, e sa pe ganny dirize par Divizyon Resours Imen, DGHRA, e osi DG Learner Support and Special Education Needs Services, DG Hermitte, pour ki zot aprann bann metod alternativ pour donn gidans, pour disiplinen e teknik loryantasyon pozitiv, sa ki nou apel positive guidance techniques, pour ki lekol i vin en model ki adopte rezolisyon ki non-vyolan ler i annan bann konfli. Byento dan dezyenm trimes, Minister Ledikasyon pou lans nouvo versyon Whole School Behaviour Management Policy. E sa revizyon sa polisi in baze lo konsiltasyon ki ti ganny fer avek gouvernans skoler ek lezot bann partener. Parey ti ganny fer oparavan, pou annan en legzersis sansibilizasyon lo lenplimantasyon sa polisi pour staff, paran ek zot zanfan. Travayer lekol, paran e zelev pou bezwen apre sinyen pour endike ki zot in antann, lir e konpran sa polisi. Lo kote Minister Ledikasyon, nou pe osi met lanfaz lo responsabilite zesyon nou bann lenstitisyon skoler pour etabli bann lekspektasyon ki ava ede redwir nesesite pour pini zanfan. Par egzanp, nou pou kontinyelman sansibiliz zanfan lo lekspektasyon lekol e konsekans pour non-konformite, osi ankouraz enteraksyon pozitiv anndan e an deor laklas. Si nou pe met lanfaz lo valer, zelev i bezwen vwar sa an aplikasyon otour zot pour enfliyans zot pour fer parey. E la nou vwar ki i annan sa ethics education ki'n konmans filtre dan nou bann lekol. E osi ogmant sipervizyon e vin pli alert pour vit remark bann anomalite ki enpakte lo konportman zanfan e lanvironnman laprantisaz. Asire ki annan loportinite pour zanfan santi zot fyer dan en konteks kiltirel, fyer ki zot en Seselwa ou nenport ki nasyon ki zot ete, e fyer zot abilite e talan ki zot annan konman en zanfan. Paran i devret premye model e pour zot menm annan disiplin e savwar viv pour zot lekor. A sa pwen, nou pe demann bann paran ki pa pe pran zot responsabilite pour elve zot zanfan pour konmans fer li. I pa zanmen tro tar pour fer sa ki byen. Nou le osi asir zot ki bann lazans ki an deor zot lakour, zot fanmir, par egzanp Departman Sosyal, Lafanmir, NCC, eksetera, i la pour ede e non pa pour pran full responsabilite dan zot plas pour fer grandi zanfan. Lo en not pozitiv, nou kapab dir zot, ansanm nou kapab fer li. Over the years, nou'n obzerve pour dir letan zanfan i ganny sispann pour tre long letan, i annan bokou keksoz endezirab ki arive, ki pa ed sitiasyon at all. And lo kote sispansyon, i en keksoz ki'n ganny revwar. And by the way, sispansyon i stipulate dan Education Act. Lezot keksoz i pou annan, par egzanp, kot i konsern sa laspe sipervizyon, i annan regilasyon lo bis, i annan regilasyon telefonn, tou sa bann keksoz ki'n ranforsi dan sa nouvo Code of Conduct. Sa semenn, Minister Ledikasyon in met en sonm 9.1 milyon roupi dan son bidze pour sa lannen 2004 pour aste meb e annan lezot alokasyon ki bann lekol i gannyen pour fer travay mentenans ek reparasyon dan bann lekol. Sa i en lot deklarasyon ki Minis Justin Valentin ti fer dan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. I ti pe reponn kestyon manm elekte distrik Port Glaud, Egbert Aglae, konsernan bidze son minister pour aste meb e fer travay mentenans dan bann lekol. Eski Minis i kapab dir ek sa Lasanble konbyen larzan son minister in mete dan bidze pour aste sez, latab e osi pour mentenans bann lekol? Dan bidze 2024, i annan en sonm 9.1 milyon roupi ki'n ganny bidzete pour aste sez, latab e lezot meb pour dan minister. Minister i fer provizyon pour ki i annan ase meb pour ekip bann laklas e ranplas bann ki'n avarye. E pour maintenance lekol an 2024, i annan en total 11.1 milyon roupi. Kot dan Petite Enfance in resevwar en sonm anviron 2 milyon roupi. Primer in resevwar en sonm 5.7 milyon roupi e segonder in resevwar en sonm 3.3 milyon roupi. Sa bann alokasyon ki'n ganny mansyonnen e ki lekol i resevwar i a diskresyon sak lekol ansanm avek zot konsey lekol pour zot determinen koman pour servi. Normalman, sak lekol i servi sa alokasyon pour antreprann bann travay miner, par egzanp, lo bann twalet e lezot lenfrastriktir de baz. An plis ki sa, i annan en bidze santralize, anviron 6.7 milyon roupi, ki servi pour ed bann lenstitisyon avek bann travay en pe pli gran. Pour 2024, sa sonm in ganny planifye pour antreprann travay renovasyon mazer lo blok laklas S1 e S2 kot lekol Pointe Larue Segonder, e osi travay renovasyon lo wit lasal danter dan bann lekol. Kot i konsern sez ek latab, petet ki faz procurement mon kapab demann ou, akoz i ankor annan lekol ki ankor pe konplent, i annan serten lekol ki pe mank, bezwen borrow. Petet ki staz, an vi ki mon konnen zot pe enporte, laplipar sa bann furniture pe ganny enporte ozordi, mannyer mon konpran. E dezyenmman, Minis, eski zot pe pran kont osi bann size letan zot pe procure? Akoz ozordi nou bann zanfan i devlop ase vit, e i annan ki dir ou latab i ptipti, sez i tro o, ouswa i pe koze, i bezwen asiz par kote. Eski zot pe fer sa pti survey letid pour gete kwa ki pli byen suit devlopman nou bann zanfan dan sa letan modern ki nou ladan, fas avek zot bann kondisyon fizik? Procurement bann sez, bann meb i ase dinamik, akoz i annan plizyer bout ki ganny fer, i pa fer, i annan plizyer bout. Nou ava rod sa bann detay, nou ava fer Lasanble konnen egzakteman ki zistans nou ete. Bann prekosyon ki ganny pran letan pe aste bann meb avek, pour bann zanfan sirtou, wi, nou pran konsiderasyon zot grander, zot groser. Touzour dan domenn ledikasyon, sa minister pe al antreprann en proze pour swiv en group zanfan pandan 3 an zot lannen skoler konman en nouvo stratezi pour swiv zot performans. Minis Justin Valentin ti dir sa dan Lasanble Nasyonal Mardi, letan i ti pe reponn kestyon manm elekte distrik Grand Anse Mahé, Waven William, konsernan rezilta skoler lo nivo primer e segonder ki dir i reste ankor relativman ba. Eski Minis i kapab eksplik Lasanble rezon akoz rezilta skoler primer e segonder i reste an zeneral lo en nivo relativman ba? Eski i annan en evalyasyon ki pe ganny fer vizavi sa bann rezilta? A, eski paran i form parti sa evalyasyon? B, eski konsey lekol i ganny enkli dan sa evalyasyon? E eski ansenyan i ganny evalye lo lafason ki zot pe ofer laprantisaz? Mon prezimen ki sa kestyon pe fer referans lo performans zanfan dan legzamen nasyonal e enternasyonal ki ganny kordinen par Minister Ledikasyon. Me mon ti a voudre fer resorti ki sak lekol i administre osi bann diferan form evalyasyon pour mezir konpetans bann zanfan dan tou size. Minister pa met lanfaz zis lo bann performans akademik, me i osi met lanfaz lo bann size non-akademik pour asir devlopman konplet sak etidyan. I annan en prosedir an plas ki lekol i swiv pour analiz rezilta legzamen. Sa i enkli ansenyan, konsey lekol, e osi paran, pour etabli bann pwen for ek bann defayans pour tou size. Annefe, bann lekol i fer sa sak semenn, sak trimes, eskiz mwan. Rekomandasyon i ganny prezante avek bann paran pour ganny zot pwennvi lo ki fason zot kapab siport zot zanfan e pour amelyor rezilta. Avan ki sa bann rekomandasyon i ganny prezante avek bann paran, i ganny diskite lo nivo konsey lekol, ki donn direksyon stratezik lo lafason pour amelyor performans bann etidyan. Sak zanfan i osi etabli zot target e alafen trimes zot fer en diskisyon lo zot target. E an se ki konsern evalyasyon bann ansenyan, i annan en striktir an plas pour swiv e siport bann ansenyan dan planifikasyon e lafason ki zot delivre bann leson dan laklas, ki osi form parti zot lobzektif ki anliny avek zot PMS. Avek lentrodiksyon attainment leaders dan sak lekol, e osi avek lentrodiksyon attainment working group, sa travay in vin en pe pli sistematik dan bann lekol. E Mr Speaker, nou pe al adopte en lot stratezi la pour nou deal avek performans. E la, konman Minis, mon pou osi pran en sapo teknisyen pour diriz en proze miltisektoral ki a pran en dimansyon longitidinal pour swiv en group zanfan pour omwen 3 an, anmezir ki zot travers en sistenm skoler. Nou osi met lanfaz lo ekip zanfan pour pran bann personal individual study e osi fer bann group study an servan bann resours nimerik pour konplemant sa ki zot gannyen dan laklas. E mon anvi dir osi, i annan bann ansenyan ki pe eksprimen, menm si bann zanfan pa pe ganny A ou B dan bann legzamen enternasyonal, i annan bann keksoz, bann lobzervasyon enteresan ki pe arive dan bann laklas. Par egzanp, i annan bann zanfan ki pe sorti dan Ds pe mont en pe dan Cs. Me nou, nou target se vwar ki plis etidyan i kapab ganny zot C, en grad C a omwen C dan bann legzamen ki zot fer. Donk, travay pe fer, i en prosesis, wi, ki pe pran en pe letan, rezilta legzamen pa fasil war li en sel kou, tou dimoun i konsernen avek sa problenm laprantisaz, e nou anvi ki laprantisaz i reisi. Lasanble Nasyonal in osi aprouv en mosyon table par manm elekte distrik Grand Anse Mahé, Waven William, lo performans lekonomi pei pandan sa dernyen 3 an. Mosyon Msye William i dir ki Lasanble i siport e felisit Prezidan e Konsey Minis, travayer Minister Finans, Labank Santral e pep Seselwa pour rezilta bon performans lekonomi Sesel, ki apre zis 3 an, det eksteryer pei in desann sorti 100 poursan pour ariv 60 poursan GDP, rezerv pei in ogmante e nivo lenflasyon i ankor ba. Sesel in ganny rekonnet osi konman en pei egzanpler atraver lemonn. In osi demande ki dan en fason ofiremezir ki posib, benefis adisyonnel i ganny partaze avek sitwayen. Alafen son sesyon ver 5 er apremidi ozordi, 18 manm LDS in vot an faver sa mosyon, trwa manm US ki ti prezan in abstenir e personn pa'n vot kont. Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Gervais Henrie, in dir ki prosen sesyon Lasanble pour Merkredi prosen, vi ki Mardi bann manm pou travay avek de delegasyon etranze ki pou dan pei. Bilten i kontinyen, distrik Black River Maurice avek distrik Anse Boileau Mahé i renouvle zot lagreman ansanm ki ti egziste depi 2008. Dernyen lagreman ti termin an 2017 e la 2004 zot renouvle lakor. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, Mer Lavil par enterim, Lydia Charlie, ek Prezidan Konsey Distrik Black River, Vin Nabie Jiwaji, ti siny en lagreman yer apremidi pour renouvle sa lakor ant le de distrik. Mer lavil par enterim, Lydia Charlie, in dir ki sa lagreman in anmenn bokou benefis pour sa de distrik e byento pou annan en lalis aktivite ki Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter ansanm avek Konsey Distrik Black River pou met ansanm pour sa lagreman ki pou dire pour sa prosen 3 an. Spesifikman, si mon koz pour Anse Boileau, nou'n annan nou en twinning program depi 2008. I fer en kantite lannen. Pandan sa bann lannen, nou'n annan bann lesanz skoler, i annan bann zanfan lekol isi ki'n al Rivière Noire, pareyman, bann manrmay sorti Rivière Noire, zot osi zot in vin isi, zot in fer bann lesanz avek lekol Anse Boileau. Nou'n annan nou bann aktivite avek bann senior citizens, nou annan bann group relizye osi ki'n vin isi, ki pareyman, nou osi nou'n al Maurice e fer parey, akoz avek tou twinning agreement, it is reciprocal. Savedir, sa ki nou, letan nou envit zot pour vin isi, nou, nou host zot, pareyman, letan nou, nou pou al Maurice, se sa ki zot arive, zot host nou. Be sa bann twinning agreement, nou'n benefisye en kantite. Sirtou, i annan dan distrik Anse Boileau, i annan manrmay ki depi ler in konmanse, ti ankor zanfan, in fer lesanz atraver bann lesanz skoler, ziska ler in monte, in monte, ziska la prezan zot letan bann dimoun ti pe vin Sesel, zot ki pe host sa bann dimoun dan zot lakaz, zot pe akeyir sa bann dimoun. Ki mon krwar sa i en keksoz ki vreman, vreman byen, parey letan nou pe dir bann twinning agreement, i annan keksoz pour fer people to people, e se sa ki nou pe anmennen. Santez e konpoziter Shen Xia in ariv Sesel, i ekspekte fer son spektak Sanmdi kot Mini Stadium. Santez e konpoziter renonmen Shen Xia in ariv Sesel. I ti ariv lo vol Emirates apremidi ansanm avek son tim. I pa ti le koz avek medya, me toudmenm i ekspekte donn en konferans lapres sa Vandredi. Shen Xia, santez e konpoziter Zamaiken, aze 27 an, i koni Sesel pour plizyer sanson tel ki Hit and Run, Dolly, Lighter, You're the One I Love e plizyer lezot sanson ankor. Welcome to Seychelles. Thank you so much. Thank you. Welcome. Wilson Nancy, organizater sa levennman. Aktyelman, i en pti pe fatige, parey ou kapab krwar, ou kapab konpran akoz in travel en bon pe tan, apepre 15 er tan koumsa pour arive. Me selman vi ki i la, i vreman, vreman antisipe pour li fer en show Sanmdi. E i pe look forward. I konnen pour dir Sesel i annan en bon crowd ki konn son lanmizik, e pour sa, nou osi, nou pe esey ede pour satisfer sa demann ki annan avek bann zenn lo son kote. I pe fer tourne dan lemonn, e i vreman difisil pour nou ganny li dat ti slot. Zis pour li vini, akoz i pa vin bokou zour. Kan i fini fer show osi, i pe ale son preski lannmen. So, nou sanse at least pour nou kapab slot li in. E li'n dakor pour li vini. So, mon dir zot profite. Se bann sa koumsa parey, pa pou vin ankor en bon pe letan. Spektak Shen Xia pou fer sa Sanmdi le 1er Zen, tou tiket VIP in fini vann. Sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Bonn sware e pas en bon konze demen, Fête Dieu.